Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Hnangv domh koiv maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuom. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh. Ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh longc baengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baix ngaengc jiex. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haiz aengx bun qangx yie duqv nzuonx daaih buangh wuov mienh muoz-doic yiem naaiv. Orqc, mienh muoz-doic, naaiv deix camv mbuo hnangv haaix nor? Orqc, mbuo se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc jauv dongh wuov mbuo haih gamh nziex haic nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv deix camv naaiv maaih corona nyei baengc hoic zuqc ziex dauh mienh nyei maengc. Maaih deix ninh mbuo nyei maengc ndortv, mv baac maaih deix nor maiv ndortv, mv baac hoic zuqc ninh mbuo nqorngv-famv, ninh mbuo butv hnyouv nzauh hnamv camv, za'naaic benx baengc daaih. Nor hnangv naaiv tov mbuo mv dungx hnamv camv, bun mbuo mv dungx la'kuqv gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv dongh wuov mbuo haih bangc duqv. Jiex daaih mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux nziaaux, gorngv maaih nziaaux camv nyungc nziaaux nyei, maaih nziaaux nyungc nor, za'gengh orqc maaih nziaaux jieqv, nziaaux zunh hnangv fai, dongh wuov guinh guinh nyei faaux wuov Meiv Guoqv nor maaih camv nyei orqc. Naaiv yie jangx zuqc zinh ndaangc yie yiem wuov Taiv deic wuov nor buatc faix nyei nor, haaix zanc buatc nor caux jienv nyei nziex tiux jienv mingh bieqc haiz muonh nyei orqc. Naaiv se benx wuov faix nyei nziaaux zunh hnangv. Mv baac se gorngv hlo nyei nor, liemh biauv liemh haaix nyungc nor bou mingh nzengc. Liuz orqc, naaiv nor fin-saeng gorngv taux wuov Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx njiec nzangv mingh jiex wuov ngaanc wuov, dongh ninh mbuo yiem jienv wuov koiv nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo buangh zuqc domh nziaaux daaih buonc ninh mbuo nor orqc. Naaiv hnangv naaiv naaic ninh mbuo gengh nyei gamh nziex haic. Se yiem wuov Matv^taai Sou da'8 zaang 23 mingh taux 27. Fin-saeng lengc jeiv nyei oix porv mengh taux naaiv yiemc Ging-Sou gorngv maaih haaix nyungc njaaux mbuo nor, se maaih ziex nyungc nyei njaaux mbuo orqc. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo koi daaih duqv nor mbuo lomh nzoih doqc oc. Matv^taai Sou da'8 zaang 23 mingh taux 27. Naaiv nyei hoc-dauh gorngv Yesu hatc domh nziaaux dingh. Se orqc, fin-saeng gorngv nyei hoc-dauh gorngv se Ziouv Yesu hatc mbuo nyei domh nziaaux dingh nor orqc. Nor se maaih haaix nyungc a'leiz nor dangh mbuo duqv haiz, mv baac ih zanc mbuo lomh nzoih doqc naaiv Matv^taai Sou da'8 zaang 23 mingh taux wuov 27. Domh koiv maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuom. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Yesu bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc. zaengx jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Mv baac Yesu bueix m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv, gaanv njiec maengc oc! Ndortv wuom daic aqv loh! Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Yesu ziouc jiez sin daaih, hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac haapv, haaix nyungc yietc sekv nzengc mi'aqv. Sai-gorx mbuo mba'horngh haic, yaac gorngv, Naaiv haaix nyungc mienh orqc? Liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc mborqv jaax. Weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daic nyei jauv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Mv deix Ging-Sou maaih haaix nyungc bun mbuo dorh daaih longc, maaih haaix nyungc bun mbuo dorh daaih zuotc? Dongh wuov mbuo buangh zuqc hiuang hienv nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo buangh zuqc dongh wuov maiv oix buangh nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor zoux? Yie hnamv daaih mbuo horpc zuqc, da'yietv, mbuo yiem jienv nyei qangx, Tin-Hungh bun mbuo yiem nyei qangx, yiem baamh gen naaiv, mbuo mv dungx maengh ndaengv. Maaih deix Giduc mienh maengh ndaengv haic. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh maengh ndaengv haic. Mbuo gengh daaix ix haic. Mbuo gengh mv gamh nziex sic yietc deix, mbuo gengh mv gamh nziex zuiz yietc deix. Mbuo hiuv duqv nyei mv baac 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 mingh zoux nyungc, hnangv ndo wuov yietc norm dorngx longc jienv jiex casino. Yie gorngv deix puix yiem casino oc. Casino se dorngx dungz njoh. Ndo wuov nyei ndongc wuov zueiz yaac gorngv maaih mueiz. Yiem go mangc lienh lienh mingh taux fatv haih naqv mienh. Mbuo daaih mingh nyei. Hiuv duqv gorngv naaic casino naaic maiv tengx nyungc hnyungv mbuo, kungx daaih ndo wuov lorz qangx naqv mbuo hnangv, lorz qangx ndo wuov pienx mbuo hnangv, yaac mingh nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv hopv diuv naaic zoux bun mbuo nyei hlan waaic, zoux bun mbuo nyei hlan ngaengc. Mbuo buatc mienh hopv nyei nzunc njiec naaic ndo wuov hnangv jaax buov jienv ninh mbuo jaang njiec, buatc ndo wuov nyau nyau nyei naqv. Mangc daaih, ndongc naaic nyei kouv naaic mv duqv hopv aqv. Naaic yaac hopv gauh camv. Hopv njiec mingh naaic haiz siang oix zuqc, cuotv oix zuqc gengh ba'laqc jorm cuotv mingh, ba'laqc ndo wuov buov mbuo nyei jaang haic. Siang oix zuqc ndo wuov gaanv deix hor naaic deix qiex cuotv. Ndongc naaic nyei, mbuo yaac daaih ndo wuov haiz maiv haih siemv duqv guangc ninh. Mv zeiz ninh siemv duqv mbuo, mbuo siemv duqv ninh. Hnangv naaic, maaih deix Giduc mienh mbuo horpc zuqc yiem horpc aqv, mv baac mbuo maengh ndaengv haic. Mbuo maengh ndaengv. Ndo wuov nyei, yie jangx taux Janx-Taiv maaih joux waac gorngv, อุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยความประมาท. Zoux maux nyei mienh haih buangh zuqc sic. Maengh ndaengv nyei mienh, mv gamh nziex nyei mienh haih buangh zuqc sic. Se gorngv mbuo koi cie nyei ziangh hoc haaix dauh naaic ninh za'gengh ndo wuov gorngv ninh liouc haic aqv, ndo wuov nyei datv mienh yaac datv duqv siepv jiex, datv jiex waengh hnangv nor mingh naaic, ninh benx maengh ndaengv nyei mienh naaic, mbuo mangc jienv ninh maiv haih duqv mbu'ziex nzunc, ninh maiv haih simv duqv mbu'ziex kang. Maaih norm ziangh hoc ninh zungv oix buangh zuqc domh sic. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv dungx zoux maengh ndaengv, mv dungx daaix ix, mv baac oix zuqc faix fim. Oix zuqc benx faix fim nyei mienh. Hnangv deix biei dauh janx-fu'jueiv naaiv, ninh mbuo yiem naaic nyei ziangh hoc ninh mbuo mv maengh ndaengv yietc deix. Ninh mbuo muangx ninh nyei die paaiv nyei waac. Ninh die gorngv heuc ninh mbuo zueiz longx oc, ninh mbuo zueiz jienv. Maaih yietc baengx faanx hnangv juangc jienv caengx oc, ninh mbuo yaac juangc jienv caengx. Ninh mbuo mv la'guaih mingh souv ndiev nzaangc dueiv. Se gorngv ninh mbuo la'guaih hnangv nor mingh souv mingh souv daaih yiem yangh daaih nor, ninh mbuo ziouc haih ndortv. Maaih deix mbuo Giduc mienh yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz mv yiem horpc. Se gorngv mbuo yiem horpc, mbuo yaac mv ndortv, mbuo yaac mv kouv, yaac mv hoic ganh dauh. Mv baac se gorngv mbuo mv yiem horpc nor, mbuo haih ndo wuov jiex mingh daaih hnyamx mingh hnyamx daaih, ndo wuov yaauh mingh yaauh daaih nor, mv daan hoic mbuo hnangv, nzangv mbienv nyei ziangh hoc liemh ziex dauh yaac hoic. Hnangv naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc faix fim, mv zeiz maengh ndaengv. Mbuo mangc jienv mingh maah, se gorngv maengh ndaengv nyei mienh naaic maaih qangx ninh mbuo daaih buangh zuqc aqc nyei qangx aqv. Da'nyeic, yiem lungh ndiev nyei maengc se hnangv yiem wuov nzangv nor, yiem wuov nzangv gu'nguaaic nor. Yiem naaiv lungh ndiev benx i gouv wuom yietc gouv ndau. i gouv wuom yietc gouv ndau. Mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo oix hungh heic beiv nor, daaih hnangv mbuo nzaeng jienv nzangv mingh nor hnangv. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mv sienx Tin-Hungh, mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc hnangv yiem jienv nzangv nor hnangv. Mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc se gorngv nziaaux suonc nyei ziangh hoc nor, mbuo nzangv mingh duqv sung nyei, mingh duqv yuonh nyei, mv maaih haaix nyungc. Aav dangh buangh zuqc seix nyei ziangh hoc nor, hnangv haaix nor, nzangv haih mbienv. Maaih deix mbuo mv muangx waac ziangh hoc mbuo haih ndortv wuom, mbuo haih zoux hoic mbuo ganh, haih zoux hoic ganh dauh. Fai hnangv fu'jueiv mv muangx domh mienh nyei waac, biu ndortv wuom yaac hoic domh mienh, yaac hoic ganh dauh. Mbuo nyei maengc mv gauh wuonv jiex hnangv deix mienh yiem wuov nzangv gu'nyuoz nor. Aeqv, maaih haaix nyungc ninh mbuo yaac juangc jienv longc. Maaih yietc baengx faanx hnangv yaac juangc jienv caengx. Haih jiu-baang gu'nyuoz, mbuo juangc jienv benx norm jiu-baang. Se gorngv mbuo yiem duqv horpc nyei, mbuo yiem jienv norm nzangv gu'nyuoz, nzangv yaac mv mbienv. Mbuo maaih mbu'ziex mbuo juangc jienv longc. Yie mbuox mbuo, setv mueiz nyei ziangh hoc, setv mueiz nyei ziangh hoc, oix taux nyei ziangh hoc, dongh mv maaih guanh nyei mienh benx zoux lengc nyei mienh oix ndortv naanc jiex. Setv mueiz nyei ziangh hoc, dongh seix nyei sic, hiuang hienv nyei jauv benx cuotv nyei ziangh hoc, kungx dongh jiu-baang mienh maaih lamh dorngx bangc. Kungx dongh jiu-baang mienh maaih lamh dorngx kaux hnangv. Kungx dongh jiu-baang mienh laanh korv-lienh laanh hnangv, ganh dauh mv mangc taux mbuo lorqc, ganh dauh mv ciepv taux mbuo lorqc. Baac yie caux ndau wuov Gauv Cing yiem California gorngv deix waac, ninh gorngv, ih zanc yie mbuo jiu-baang mienh ndortv gong camv gau, yie ganh yaac ndau wuov nyei nzauh heix jienv, yie mbuo zuqc fioux yie mbuo leiz-baaix dorngh daaih. Setv mueiz daaih nziex zungv oix zuqc ndau wuov bienh jiu-baang mienh mingh yiem cuotv mv bei, weic zuqc mv oix bun ninh mbuo bueix jouh ndiev, mv oix bun ninh mbuo yiem wuov ndiev jauv-hlen. Aengx bun yie jangx taux gorngv, yietc norm dorngx bun mbuo Giduc mienh maaih lamh hnamv dorngx se jiu-baang. Jiu-baang se benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mbuo juangc jienv ceix doic nyei dorngx, juangc jienv laanh dengv laanh nyei dorngx, juangc jienv liuc leiz gong-bou nyei dorngx. Mbuo yiem jienv norm nzangv gu'nyuoz, kuh yiem nyei ziangh hoc yietc zungv juangc jienv yiem. Dorh zuqc buangh zuqc wuom-laangc ndau wuov mbuo nyei nzangv ndau wuov bumpy deix nyei ziangh hoc yaac juangc jienv diev, juangc jienv yiem wuov, juangc jienv ndau wuov nyei laanh caengx laanh, mv dungx biu cuotv nzangv. Dongh sai-gorx mbuo buangh zuqc seix hnyouv sic nyei ziangh hoc, haaix dauh hnyouv faix jiex ndaangc, wuov dauh sai-gorx biu cuotv nzangv, naaiv dauh sai-gorx zoux daic wuov norm ziangh hoc ninh ziouc maiv duqv njoux. Mbuo mangc, sai-gorx mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc ninh mbuo mv biu cuotv nzangv. Ninh mbuo yietc zungv gapv qaqv daaih. Liuz jangx taux gorngv, O, maaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei, njongh mingh lorz ninh. Mv maaih yietc dauh biu cuotv nzangv, yietc zungv duqv njoux nzengc. Buangh zuqc sic nyei ziangh hoc mbuo biu cuotv nzangv, naaiv dauh ziouc ndortv laengv wuov norm ziangh aqv. Da'faam, mbuo oix zuqc bungx laangc haih njoux mbuo wuov dauh. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc hiuang hienv nyei sic, mbuo oix zuqc bungx laangc haih njoux mbuo wuov dauh. Haih njoux mbuo wuov dauh se haaix dauh? Se mbuo nyei Ziouv Yesu. Sai-gorx mbuo nor hiuv duqv gorngv maaih yietc dauh mienh haih njoux mbuo, liuz ninh mbuo ziouc bungx hnyouv nyei mingh lorz Ziouv Yesu. Mbuo yaac fih hnangv nyei, jiu-baang buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc, buangh zuqc hiuang hienv nyei ziangh hoc, oix zuqc bungx laangc nyei mingh lorz Ziouv Yesu, dongh haih njoux mbuo wuov dauh, dongh maaih za'eix wuov dauh, dongh ninh yietv sung buoz heuc wuom-laangc dingh, wuom-laangc ziouc dingh, heuc nziaaux dingh, nziaaux yaac dingh wuov dauh, dongh zeix wuom-laangc wuov dauh, dongh zeix nziaaux wuov dauh, mbuo haih mingh lorz naaiv dauh. Maiv waac naaic bun taux mbuo, ih zanc mbuo yiem naaiv nyei mienh, mbuo buangh zuqc haaix nyungc nziaaux? Norm qangx mbuo zueiz naaiv nyei mienh, mbuo yiem zuqc haaix nyungc nziaaux? Dongh yie taan taux deix buo nyungc nziaaux naaic, mbuo yiem zuqc haaix nyungc nziaaux? Yiem zuqc haaix nyungc nziaaux jauv? Haaix nyungc nziaaux buonc mbuo ih zanc? Se gorngv mbuo yiem jienv nziaaux-laangh gu'nyuoz nor, yiem jienv nziaaux-laangh nyei qangx nor, longx haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo. Dongh buangh zuqc nziaaux-laangh nyei mienh, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Maaih ziex dauh zinh ndaangc mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo nyiemv jienv mingh lorz Tin-Hungh, nqa'haav mbuo duqv njoux, mbuo duqv longx daaih, njien-youh baengh orn daaih, la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, biaux cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Maaih deix longc jienv auv-dorn, njien-youh daaih duqv auv-dorn auv-lunx liuz, guangc jienv auv-hlo, guangc jienv Tin-Hungh nyei daauh nzunc nyei hnamv bun taux ninh mbuo wuov, ninh mbuo mv jangx taux naaic aqv, mingh mi'aqv. Mingh zornc duqv saeng-eix longx gau, maaih zinh maaih nyaanh daaih buangv hnyouv longc, zunc jienv zinh nyaanh mingh mi'aqv. Mingh taux zinh nyaanh nzengc nyei ziangh hoc, cingx daaih jangx zuqc da'nqaang. Maaih deix auv-dorn nqemh mbuo gox nyei ziangh hoc guangc mbuo liuz, wuov nzunc auv-hlo yaac mv longc mbuo, cingx daaih jangx zuqc ndau wuov hnamv nzuonx. Mv baac dongh ninh mbuo corc zeiz mingh duqv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv hnamv nzuonx, daaih ziux hnyouv mingh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo ih zanc nyei maengc buangh zuqc nziaaux-laangh nor, longx haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, aengx bun mbuo maaih qaqv aengx tengx ganh dauh. Dongh buangh zuqc nziaaux-laangh nyei mienh wuov deix longc qaqv, longc za'eix samx mangc taux ganh dauh liuz longc mbuo nyei qaqv mingh tengx taux ganh dauh. Mv zeiz gorngv mbuo duqv kuh yiem njien-youh orn-lorqc liuz aeqv, gaux aqv, yie duqv nziaaux-laangh buonc jienv yie, yie duqv kuh yiem liuz ziangx aqv, mbuo naaic aqv. Mbuo nyei gong mv ziangx mbuo naaic. Mbuo nyei gong oix maaih gauh jangv naaic. Se gorngv meih mbuo yiem jienv ciouv nyei nziaaux gu'nyuoz nor, meih oix hnangv haaix nor zoux? Se gorngv ih zanc mbuo nyei maengc yiem zuqc ciouv nyei nziaaux, mbuo oix hnangv haaix nor zoux? Benx waac-naaic bun mbuo. Se gorngv ih zanc mbuo yiem jienv nziaaux-zunc fai nziaaux-jieqv nyei qangx yiem jienv ninh nyei jauv aqv, mbuo buatc ninh daaih jienv aqv, fai mbuo hiuv duqv gorngv taux aqv, aeqv, mbuo jaa-ndaangc hiuv nyei aqv, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo oix hnangv haaix nor zoux? Sueih binc fai? Sueih binc ninh oix buonc yie hnangv nor buonc fai? Sueih binc ninh oix ndo wuov nyei hnangv nor ceux lunc yie nyei jaa-dingh, oix ceux lunc yie nyei hmuangv doic, ceux lunc yie nyei biauv, sueih binc ninh buonc, sueih binc ninh fai? Yie mv zoux yietc nyungc hnyouv, yie mv biaux fai? Yie mv wuov muangx ninh seix yie fai? Fai maaih mienh buatc nziaaux-zunc nziaaux-jieqv yiem haaix norm dorngx daaih, ninh mbuo buatc ninh mbuo gorngv kuh mangc haic, hungx jienv mingh, oix zuqc mingh taux fatv deix mingh mangc gaax. Yiem go haic mangc mv buatc, mangc mv zien, mangc mv hiuv benx, oix hungx jienv mingh. Maaih deix hnangv naaic. Maaih deix ih zanc yiem jienv ciouv nyei nziaaux, ciouv nyei nziaaux-zunc zoux bun mbuo mungh mungh longh longh nyei, bun mbuo ganh liemh mv mengh baeqc mbuo dongh haaix dauh, zoux bun mbuo buatc lungh ndiev tiuv yienc nzengc, lungh ndiev mv maaih maaih lamh hnamv dorngx, mbuo ganh nyei ziangh maengc yaac mv maaih jaaix nyei jauv. Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix gau mv baac mbuo ganh buatc mbuo ziangh maengc mv maaih jaaix nyei maengc aqv. Hnangv naaic laanh laanh zanc zanc nyei sueih binc zuiz, oix longc mbuo hnangv nor longc, oix dorh mbuo hnangv nor dorh. Maaih mienh yiem jienv naaic, maaih mienh aeqv, buatc jienv ndo wuov nziaaux-jieqv taux, nziaaux-zunc taux aqv, mv baac mv lorz jauv biaux, corc zeiz aengx hungx jienv mingh, aengx hungx jienv mingh. A'leiz se buatc jienv sic aqv, buatc jienv mbuo mingh naaic zuqc daic nyei dorngx aqv, mingh naaic zuqc kouv nyei dorngx aqv, mv baac corc zeiz mv lorz jauv simv, aengx hungx jienv mingh. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaic hungx jienv mingh, hungx jienv mingh. Gorngv kuh mangc haic, mingh daaih fatv deix mangc gaax, daaih fatv deix mangc gaax. Se gorngv mbuo buangh zuqc nziaaux-laangh se benx mbuo kuh yiem hnyouv njien-youh orn-lorqc nyei qangx. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv dongh tengx mbuo maaih buonc ceix mbuo daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo buangh zuqc nziaaux-ciouv, yie mbuox mbuo, nziaaux-ciouv mv caux mbuo zoux doic. Ciouv nyei nziaaux mv caux mbuo zoux doic. Zuiz hnamv haic mbuo. Zuiz hnamv haic mbuo, mv baac zuiz mv zeiz benx mbuo nyei kuv nziaaux-doic. Zuiz hnamv haic dauh dauh. Zuiz oix haic dauh dauh, mv baac zuiz mv zeiz hnamv oix njoux mbuo. Zuiz kungx oix hnamv dorh mbuo mingh taux fatv deix gox jienv mbuo nyei jaang, oix zoux bun mbuo mietc hnangv. Se gorngv mbuo buatc jienv nziaaux-jieqv fai nziaaux-zunc yiem wuov ndaangc maengx, mv gunv jauv ndongc haaix nzueic, jauv ndongc haaix zaqc kuh mingh gau, mienh muoz, gaanv jienv biaux cuotv, gaanv jienv daaux nqaang, mv dungx hungx jienv naaic ndunh nziaaux mingh, gaanv jienv biaux cuotv daaih. Ndaangc naaic ndunh nziaaux sorqv jienv mbuo, za'naaic zoux bun mbuo maiv jangx cuotv. Ih jaax hnoi yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung maaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh ndortv sienx fim camv haic aqv. Ih zanc ninh mbuo zaah daaih mangc, biei gouv maaih yietc gouv se 25% nyei fu'jueiv. Dongh zinh ndaangc domh mienh dorh ninh mbuo hlo daaih nyei sienx fim wuov, ninh mbuo biaux ndutv nzengc aqv. Ninh mbuo mv siou liouh dongh wuov domh mienh dorh ninh mbuo hlo daaih nyei sienx fim wuov. Liuz sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac weic seix zaangc nyei jauv ndortv hnyouv camv jienv camv jienv mingh aqv. Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh, lamh zaux njiec, Ziouv gaax, Ziouv njiec ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an, longx nyei kuv, Tin-Hungh sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buangh Ziouv nqoi, maaih maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv aqv, sienx Ziouv ceng, lomh nzoih cuotv qaqv, Ziouv, Ziouv mbuo gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maaih Maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naaiv gengh nyei laengz zingh wuov fin-saeng camv haic nyei. Orv, mienh muoz-doic, za'gengh zien haic nyei mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv jiu-baang se hnangv mbuo yiem wuov nzangv gu'nyuoz, yiem wuov domh koiv nor. Se gorngv haaix dauh ndortv wuom nor, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc gaanv jienv tengx wuov dauh aqv. Hnangv naaiv orv, mienh muoz-doic, naaiv weic jiu-baang mbuo buatc haaix dauh ninh mbuo ndorpc njiec zuiz fai ninh mbuo maaih sic la'nyauv nor, mbuo zuqc gaanv jienv tengx ninh mbuo. Mbuo duqv haiz gorngv se maaih ziex dauh domh mienh dongh wuov ninh mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo dorh ninh fu'jueiv hlo daaih liuz fu'jueiv za'naaic maiv longc Ziouv aqv. Orv, maiv gunv gorngv se kungx wuov domh mienh hnamv Ziouv hnangv, maaih deix naaic domh mienh dongh wuov fu-sux Ziouv benx fin-saeng yiem wuov jiu-baang mv baac fih hnangv nyei, ninh mbuo njaaux ninh mbuo fu'jueiv longx nyei, muonz-muonz nyei daux gaux caux ninh fu'jueiv, doqc Ging-Sou caux ninh fu'jueiv, mv baac ninh fu'jueiv hlo daaih nor ninh mbuo mv longc Ziouv mi'aqv. Orv, liuz maaih deix naaiv haengh douh wuov ninh mbuo cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx wuov, ninh mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo yaac njaaux longx. Orv, liuz hlo daaih ninh mbuo mingh dorng jaa caux mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mv longc Ziouv mi'aqv. Maaih camv nyei naaiv. Hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh benx fu'jueiv ih hnoi orqc, mbuo haiz naaiv nor bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic se maiv zeiz weic zuqc mbuo nyei domh mienh sienx mbuo ziouc sienx nor, mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo qiemx zuqc Ziouv. Mbuo daic mingh nor, mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem, mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo duqv haiz gorngv Ziouv nyei sai-gorx mbuo yiem wuov nzangv wuov, se nzangv faix nyei, mv zeiz nzangv hlo. Mv baac yiem wuov tin deic douh wuov, wuov norm nzangv za'gengh nyei hlo haic, mbuo jangx duqv nyei fai haaix dauh nyei nzangv? Zeiz nyei orqc, Noyaa nyei nzangv aqv. Ziouv Tin-Hungh heuc ninh zoux naaiv norm nzangv, ninh gengh nyei longc camv hnoi nyei hnoi-hnoi nyei zoux norm nzangv. Nor yiem wuov tin deic douh da'luoqc zaang nor, wuom jiez gorn yiemc aqv. Norm ziangh hoc Noyaa ninh duqv 600 hnyangx. Nor maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv, Ih zanc zinh nyungc mbuo yiem mv taux 100 hnyangx. Yiem norm deic-bung nor, buatc janx ninh mbuo yiem duqv 80 lengh hnyangx, 90, maaih deix 100 hnyangx yaac maaih. Orqc, mv baac maiv dauh yiem jiex zoux 120 hnyangx. Weic haaix diuc? Gorngv mbuo mingh doqc Ging-Sou nor, mbuo buatc orqc gorngv weic haaix diuc. Noyaa, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh bieqc mingh yiem wuov nzangv, jiex ninh hmuangv doic caux jienv wuov saeng-kuv, ziex nyungc saeng-kuv, hieh saeng-kuv, nyungc-nyungc saeng-kuv, liemh faix nyei mingh caux hlo nyei, ninh mbuo mv ngaatc jaax. Meih yiem nyei, yie yiem nyei, gengh nyei peix fuc haic, kungx Ziouv Tin-Hungh zoux hnangv. Nor Noyaa ninh yaac maiv hiuv gorngv ninh oix zuqc yiem naaiv norm nzangv ndongc haaix lauh. Ninh cuotv nzangv nor mv muangx Ziouv Tin-Hungh waac, ninh daaih zuqc wuom yiemx ninh daic. Hnangv naaiv orqc nor, mbuo dongh wuov haaix dauh benx fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh sienx Ziouv wuov, mbuo gorngv, O, mbuo nyei domh mienh oix sienx sienx, mv guen zuqc yie mv zeiz nyei jauv, yie mv gan Ziouv Tin-Hungh jauv, yie cuotv ga'nyiec nzangv. Nor orqc mbuo buatc hnangv jangx ga'nyiec nzangv za'gengh nyei kuh yiem nyei, yie oix zoux haaix nyungc yaac duqv, yie duqv bungx nqoi nyei, zoux ei nyei hnyouv nor. Naaiv orqc mienh muoz-doic, bun mbuo gengh nyei oix zuqc hnamv longx. Mbuo hnamv daaih gorngv mbuo duqv bungx nqoi yiem naaiv lungh ndiev mbuo zoux ziex nyungc nyei nor, mv baac mbuo buatc orqc gorngv maiv maaih haaix dauh biaux ndutv mbuo nyei domh nziaaux orqc, maaih hnoi mbuo zuqc buangh. Mbuo zuqc buangh mbuo nyei hmuangv doic ndortv. Mbuo zuqc buangh sic la'nyauv mbuo. Naaiv orqc gengh nyei kouv haic. Naaiv deix sai-gorx ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih Ziouv Yesu, ninh mbuo mingh Ziouv Yesu wuov mbuox Ziouv Yesu tengx yie mbuo oc. Se gorngv mbuo maaih ziex nyungc jauv la'nyauv, mv baac mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nor mbuo haih diev duqv. Maaih ziex dauh orqc maiv haih diev maiv duqv, ninh mbuo ziouc hoic ninh mbuo ganh nyei maengc ndortv mingh. Weic naaiv mbuo zuqc sienx longx Ziouv, maiv dungx cuotv nzangv. Cuotv wuov nzangv se nyei a'leiz se maiv muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo yiem nzangv gu'nyuoz, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo maaih Ziouv goux jienv. Mv baac se gorngv mbuo zoux ei mbuo hnyouv mbuo cuotv mingh nor, gengh kouv aqv. Orqc, mbuo zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh daaih daic weic mbuo. Mv zeiz gorngv kungx sienx Ziouv Yesu weic zuqc mbuo oix bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv. Dongh wuov mbuo kouv naanc kouv nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih dorngx bangc wuov, mbuo maaih Ziouv heuc wuov, mbuo kungx oix naaic hnangv. Se tov mbuo mv dungx hnangv naaiv nor hnamv orqc, mv baac mangc gauh ndo deix horqc, mangc gauh go deix, se gauh longc jienv jiex se Ziouv Yesu oix bun mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv, dongh wuov Ziouv Yesu laengz daaih weic mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv hietc liuz nyei maengc nor orqc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Yie oix mbuox meih gorngv, Ziouv Yesu hnamv haic meih. Ziouv Yesu daaih weic meih. Meih duqv Ziouv Yesu hnamv naaiv gengh nyei longx jiex. Se gorngv meih mv gaengh sienx Ziouv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, bun meih koi hnyouv zipv Yesu benx meih Njoux Ziouv. Mv baac se gorngv meih sienx liuz Ziouv, oix zuqc muangx longx Ziouv nyei waac, gan longx Ziouv, maiv dungx cuotv wuov nzangv oc. Ziouv aac, meih